Comment des centaines de poissons peuvent-ils nager ensemble, tourner en même temps, sans jamais se cogner? Ce n'est ni du hasard, ni un chef invisible. Les poissons utilisent un organe spécial appelé la ligne latérale. C'est une sorte de radar biologique placé le long de leur corps. Cette ligne leur permet de sentir les mouvements de l'eau, même les plus infimes. Résultat, chaque poisson perçoit instantanément la direction, la vitesse et la position de ses voisins. Ils n'ont pas besoin de réfléchir. Leur corps réagit automatiquement. C'est cette coordination naturelle qui leur permet de se déplacer comme un seul organisme. La nature, sans technologie, mais avec une précision impressionnante.